quick costume change. O'n i'n gwybod bydd y pobl yn cwyno os nag oedd y siwmper Nadolig yn gwneud ymddangosiad ar rhywbwynt. Nawr, blant, un o'r geiriau mwyaf pwysig yn y Beibl i gyd ac yn arbennig adeg y Nadolig yw'r gair gwaredwr. A ni'n mynd i feddwl am hynny ychydig bach eto yn nes ymlaen yn yr Oedfa. Ond beth yw gwaredwr? Dwi ddim yn air ni'n defnyddio o ddydd i ddydd falle. Be mae'n golygu? Wel, gwaredwr yw rhywun sydd yn achub, neu rhywun sydd yn ein helpu ni, yn delio gyda problem sydd gennym ni. Beth sy'n gwneud rhywun yn waredwr da? Neu beth sy'n dod i'r meddwl i chi pan chi'n clywed am rhywun sydd yn achub? Wel, fi wedi gofyn i rai ohonoch chi, na ni weld pa atebion ddath nôl. Mae'r heddlu yn helpu pobl. A blood of tan. In America. Doctor. Mae cousin yn helpu pobl. Hope. Fel arfer, pan ni'n meddwl am achubwr, ni'n meddwl am rhywun mawr, cryf, pwerus, sy'n gallu achub. Ond chi siŵr bod ddim yn meddwl am rhywbeth fel hyn. Ond chi'n gweld newyddion da yn Nadolig, y peth ryfeddol mae Duw wedi wneud yw anfon ei fab ei hun fel babi bach mwyn ein hachub ni. Chi'n edrych ar fabi a mae'n edrych yn wan ac yn fach ac yn ddinerth a ddim yn gallu achub neb. Ond dyma'r ffordd mae Duw wedi trefnu i'n achub ni. Mae Iesu wedi dod fel babi. Ac yna, ar ôl iddo fe dyfu'n ddyn, nath Iesu farw ar y groes. Ac eto, chi'n edrych ar y groes a chi'n meddwl, o, mae'n edrych yn wan ac yn ddinerth. Dwi ddim hyd yn gallu achub ei hun. Ond dyna sut oedd Duw yn mynd i'n hachub ni. Trwy Iesu'n dod fel babi, trwy Iesu'n byw bywyd perffaith, trwy Iesu'n marw ar y groes, ac yna yn dod nôl yn fyw. Dyna yw newyddion da yn Nadolig, fod Duw wedi anfon y gwaredwr perffaith ar ein cyfer ni. Os ych chi eisiau clywed mwy am yr achubwr yma a cael lot o hwyl ar yr un pryd, yna pam nag ych chi yn tiwnio i fewn i'r awr i blant Nadoligaidd prynhawn yma am 3 o'r gloch.